Ble Pibaro Shakatuk Khubor Jingi Gadon Bosco Media Network. Kimat Bakong San Menta Kasngi Kilong. Kesorkar MDA balam kemat dek NPP kepindiang yi kampen roy wat haitu ki jaka beduna ki kampen roy ong menteri rangba ukon rat ki sangmar. Wemeli Meghalaya constituency undang don bat ke kongres hadu pendekut ke samoy long nong mikmat. Pinsngau keseng erang HNLC bak kwa abanye kren bat kesorkar. Bat don hadu khat news pa pratli kam betli bat kesorkar Meghalaya laitu unong wat jingtip RTI uba dispersing rani. Bat mentangin pa shiki khubor bakam benya. Menteri Rangba Ka Jylla Konrad Ke Sangma menta kesngi uloong bakasorkar MDA belalam kemat dekat National People's Party kelawan ra iki kampen roy wat hagitu ki jaka beduna ki kampen roy. Menteri Rangba ulai tu bakasorkar Jylla kalale shibon ki kampen roy ha South Garo Hills ban kentewi ka yok kokot jengkinong shong shnong. Habakren ka jingyalang balapelong habak mara Menteri Rangba ulai tu bagajingtay ya ka Captain Williamson Sangma Memorial College ha ka jinglot ka bakhat arklur tingka kalalaban kintiwi ka thok ka puli ha South Garo Hills District. Ajni Captain Williamson Sangma College jekon PS Sangma sagini sumayo PS Sangma ya college ko awas singate bakmara aru South Garo Hills ni sada berangna biai ko dedicate ka asu ya college ngetable C building gree mamang infrastructure gree ya college ko baitaba sina salaya mulai government ni sumayo jela college sini sada berang Orang yang nam tempat biar perangko, nam tempat Shillong ko makin, ya ko maksungi. Betal college building ko sila sanction ka. Aru yani construction ba apa singjo. Ya program mana lebanas ka construction ni lakan sini engineering baksa, architect baksa, contractor baksa. Meeting ka ay bang kamarang ko niye bang ya building ko Urukhat ke ying dorbar thau ain ke Meghalaya ba PT Sauk me jong kasing Congress uba mi khmat e Meghalaya constituency Shillong menta kasngi uloong ba undang yai don bat ka Congress hadu bandakut ke samoy long nong mi khmat uba Sauk mi ula pensha shushu bat ong di tengah kubli kerpang benda kali ji ke long ba la truang batuk bar la truang sanga ka long ba nali ikula ban support akom jo la ngai di DP ringong tang ni gawai episode ko kumano man na mar bang rum kongres kapor ro keempat biang di haga por biang tengah kuat ni kong syam pendep saya ya kan ka tenure kong dong pendep kongres pendep saya kan ni tadi nanti ka por ni sapeng kai babahatam na kali junga ka no ba kai ka party babaham ni kun lagade ka UDP lagade ka PDF lagade benda ka SPDP tadi benda ya lani lah apa kala bandai na kali yang jong independent tapi suatu kita gini belabu apa Ahmad na kali juga kalau hak pada bagi election kita sawan before the next election. You mean to say that contesting from BJP what? NPP. Is frankly speaking from my side now I will remain with the Congress till the end of the term. When the term end, then we will see what in which party I will contest at that time. Yes. Kasing erang Neutrep National Liberation Council menta kasngi kala ai de kajing tho sha Menteri Rangba u Konrad Ke Sangma baka kwa ban ye kren bat ka sarkar khnang ba inla ban wan ra ye kajing shong suk shong shngan ha Meghalaya ye kini la ye thu Menteri ka tanat pulit uba lakmen rumboi habakren ki nong tho kot khubor uba lakmen rumboi ula pensha ye kini da ka boong wa jong ka sen HNLC ba ka kwa ban yakren ba ka sarkar bat ka sarkar makan thong ya kiksiang ki ban long hapden ban yakren te mening kesni ngila nagle ka sarkar ngi shong meeting bat hadin ka meeting tegi nagle ka sarkar ni
priang ya kane kajik terwa but kumba u chief minister badan buram jungi ula kren haki press menin ba ngidan kam ya ka formal communication ngidan kam ya ka formal communication naki syaka sarkar but hadin kata ka seng achinan si menega sni kalapha ya ka shithi sha chief minister copy sha deputy chief minister but sha home minister nakamta kaju baki kwa ba ka jingsuk kan sinsha hapo kini rilum khasi jengtia jongi bat kikwa ban yakren bat ke sarkar klaim dabu kendal kumba uchi sarulak ong menne ba maria yo ya kasithi ngin communicate shastra komen bat ngila yo menne nginle ya kebaran kan bat menin uchi besar la batai baka proses ban identify ya kita kiksiam kala yai bang kerman scam ba nginla ban yai state ya kan ka kam shakman na ka benta ka jing sok ka jing roi ka jing pa jong ka state ka jongi Don hadu khat news pa pratli ki kambathli ba ka sarkar Meghalaya lai thu do nongwa jingtip RTI uba dispersing rani Habakren ki nong tho kot khubor uba rani ulai thu padang don shushu ki kambathli bat ka sarkar namar ba umpat shim la yo jingtip na kisantli kitnat sarkar uba rani ula kenturu iki nong tre sarkar bekila banwani kendu yu lada kim don ye ki kot thungkam ki kot jingpen scam kam bat kiwe namar bulai yo ban lumia ki ni jingtip lingba ka RTI te hadien Meghalaya RTI na sekretariat yang jingla jipus aspa asan pulai sekretariat nanta aspa ar ko asrikorsyo te mentap de na le biang ka RTI habaro department po Meghalaya te gidon department ro gibang klem 4ai ko masal santli department te mentai gini kepala yo menta nga ora ka report api menta bagi paiba kintip habaro department gilai pus kan teli te habakhenya ka total jingla pus bro khoi kapoi khat news pa pra post khat news pa pra post namun kong water resources department kalai chispa rapolai teli kabar ka directorate of statistics kalai chispa lai polai teli kabalai ka directorate of horticulture kalai lai kuwei teli directorate of agriculture lai sandeli nada ka sei and water conservation kalai aspa ar phunru teli mo kasoi and water conservation aspa ar phunru teli nanta ka directorate of commerce and industries kalai jadu chispa khalai teli ka directorate jong printing and stationery kalai jadu chispa sau pu prateli nanta po directorate of sport kalai tang lai phuteli sport kalai phuteli nanta personal department apa sekretariat mementa mencuam 4 yo agar report teki aim tahadien personal department ke balabat hidau chief minister jungi kadon kijing theli ke pus nam tau joint secretary kharwei teli deputy secretary lai teli apa personal department nanta Meghalaya State Rural Livelihood Society kalai ke pus hadu khandai phau teli nanta health department kalai ke pus hadu sanspa sau penyu teli babuan gipak ngapat yo report kumga isa sihil ngampat yo report bat kiwe ke department kum support jowe ngapal isim report catura ro ngapal isim nanta forest department kalai ke pus hadu khandai penyu teli ka priority kalai ke pus tang khat khandai teli ka education kalai ke pus nagyo atak khandia report tang ar penyu teli nanta ka directorate of community kalai ke pus khan teli tiga total ke pus hadu mentah ni department Meghalaya agar report kalau me khan news pa prapus tiga bede begini ka RTI Meghalaya mentah sini tiga ni ka fai ka bang awara angne kane pa tiga ka traditionalist nam ta kinunte sarkar khoi
accreditation list mun kane kade kasti na mentagi nontai sarkar kasti kamun makadon lese yo don ka kino nontai sarkar ke siam jingjar ding promotion dan ne kadon jing thung kam be an le kadon kano ka jing bomio e pension le ne kadon ka jing transfer kam be an ti nontai sarkar kane kade kasti na mentai sarkar lagi don kam ki siam jingjar kontak bayanga te hangne kindon gilis paro na do ka joining report ka confirmation deed nanta ka request baru kai kadon kai ni tikane ke ka accreditation list ke bang awara mentas ni pat kini ki post ke ba lalaj menta ko bata yapi ka poi khan news pa pra ka so si bani thu yapi ro idon ki post ke ba officiate la insyaallah pendu adu khandai pinyu nanta ka compassionate ko karau la pendu hawarja sipeu ndai kidon ki badu menta gedang tung compassionate karau pok ya depan te habede baka officier gi dangdon gi batung officier menta ko manong po pada noston te gane kade ke mawara ga report matagas ni te nganamla ban penjilong nang anda pulai ni ke simpor de ki kantar ki alkanta la ganta te tang ita hi wara ga report ba phinya tip sha ba phi baro ki ba khamtam ki nongwa kam la jam ba nang ne sikmat ka pus kala jo khat news pa pra bad hagi sni ke bansawan ngan sawara isyu ya ke report ke bangam pat yo ke report adu menta President Kaseng Samla Bishnupur Kenchis Trace uba Aaron Kongwir ubalayo ru ekjing kershan jang kaseng kenthei menta kasngi ulong ba kaseng kamla ban pediang ni ekjing kam rangba shnong jong ba KB Nongbri uba Kongwir ulong ru ba usim ke hima melim ula pinsange no ya kata ka khot dorbar banjit yu rangba shnong bathmai na kadaw jang jing don jang ka klam COVID-19 Ngiwan hangni bangin wan ban ai jingpen chai halor ka jingkran jong uba KB Nongbri. Dinangaliang kaseng samla Bishnupur Kinjestries kapan berapa ba halor uba KB Nongbri ba ulakam ba ula shajet kumbu rang basnong ka Bishnupur Kinjestries kalong ka bamde bat ka bakamdan nongrem baga jingtmu jong kalong tang mat pensong thu baje lambat bakala dikipai nong song shnong Bishnupur Kinjestries ka jingkam jong uba KB Nongbri ka penlong dorbar banjit rangba shnong kalong ka babakala hadu kata-kata namarba kilapan jingbet na usiem ka hima meliam Henry namar na kadaw ka jingpang klam COVID-19 usiem ka hima meliam kula phashaki da ka jingtho ban mana yiki banom penlong dorbar shnong namar umla banilom pagba na kadaw jong ka klam kapas ngolingo kalong bahadian ba kilayo ka shithi banom penlong ka dorbar Hendai kilayat persyak penban ya ka hukum jung usiem bat ki khot ya ka jingelang ka tu ka nengon kapa khamsngo arkaten kalong baha ka ju kasngi ka ju katare ka ju kapor ka ju upai na ka 19 South constituency kailom bala pentip du MLA Beranburam jungi unsam pisa scheme syakipait ba kani ka bo yingi upai nong song shnong Bishnupur Kinjestries Bakumno anjit rangba shnong da kibro jongka 19 South constituency baro kawai kani ka paushai bakadon ke eke shalandat ngasukwa banbo tangkawi ka jingkeli ya uba KB Nongbri batrai ba piru piri ubri balanang blastan nei te ka juja sa bapin shim permission na kano ko office bab kin IP da ka permission verbally lani da ka basu ong tang da khtin claim ka jingtha Kabas ngolingo kalong ba uba KB Nongbri umii kini kikam babha balatri kaseng samla tinga karpa uba Nongbri neyeno ru kibal bakin tip shwaya ka jing shisha ne le shwaya la ki homework shwa bakin kan ne kin to shphang kaseng samla Kaseng Bhalang Nyautrep Territorial Council menta kasngi kalakentu ya ka Khas Hills Autonomous District Council ban ai ki jingtip bat ki kot kisla bakala pha shaka sarkar Meghalaya Kini kijing dawa pan jing tip ki kentup syapang kata kijing ai jing mut jang ke regional committee kebepet ya kijing penbet put penbet sam hapdeng ke Meghalaya bat Assam bat ki wede kijing tip. Kijing kentu kijing ni mentasi yuko chief executive member jang KCDC itu sekai kadai ha kapang sau santali dikan kemenkom bagi request yuko copy nak KCDC memo recommend submit
cikakat lengbau chief lengbau CM chief minister jangka sarkar Meghalaya hasan tarik buat buai kemar ni pan kopi ke recommendation habadai kanika report committee boundary bo sampai na kanika council sega sarkar jilla bat ko kopi jangka nika latest 6 schedule amendment ke basau ke ni pan clarification ha judicial and legal stand jangka KHDC ko bayadai kat ka bumi na honorable high court kana tarik araja akan tarik menemar araja bal direct ke sarkar Meghalaya ban tem lakam juga trading license dan negara trade by non tribal ikinu ki companies dan ikinu ki bawan trade hangnya ki boy mungkin juga ni ayman ke pores but kebahasan ni request naga this council ban recommend juga MCRWC keban ailat ban nominate sangut sistem idoloi bat ki nokma kapung besti bangila de aisu governor jang kejala dai tarik dai arja kuai halor idea bat MCRWC Bat daki tuki khubor ngila poi syakabukut tat hadu bangdeshem biang kuble shibon.